Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تعالى: إن رحمتي وسعت كل شيء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا رحمة مهداة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama kita muliakan seluruh duriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para habaib, wabil khusus Habib Abdullah apa? Jalil Assegaf, kemudian banyak lagi Habib yang lainnya. Mudah-mudahan para duriat Nabi barataan panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat. Mudahan barakat beliau-beliau kita semua selamat dunia akhirat. Yang ulun muliakan para tuan-tuan guru, baik yang ada di sini ataupun ada di mana-mana, mudah-mudahan sidin-sidin panjang umur, sehat, kabul hajat, dan barakat beliau mudahan kita sabarataan masuk surga. Wabil khusus yang ulun hormati, ulun muliakan Bapak Bupati. Mudah-mudahan sidin kabul hajat beliau dan dilindungi oleh Allah, dan kota Tanjung ini sabarataan dapat bertambah-tambah keberkahan. Barataan sukses sabarataan, kabul hajat. Kemudian yang ulun muliakan Bapak Wakapolres, nggih, beserta jajaran beliau. Kemudian yang ulun muliakan Al-Qari dan tokoh-tokoh masyarakat sabarataan, keluarga barataan, jamaah sekalian, hadirin wal hadirat, saalaman yang ulun hormati, ulun muliakan. Alhamdulillah wa syukur. Ini ada Qurannya, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Malam ini kita dikumpulkan Allah Ta'ala di tempat ini, di masjid Langgar kan ya? Apa ngarannya? Islahul Ummah. Nah, dalam acara memperingati perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita haturkan ke Nabi kita, mudahan kita dapat syafaat Nabi, dapat berkah Nabi, dapat sir Nabi, berkat madad Nabi. Juga ulun ucapkan terima kasih kepada panitia yang mengundang ulun, jua protokol tadi, alhamdulillah, yang mana pada malam ini kita bergembira ria, bersenang-senang karena kita mengadakan acara, yaitu Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, perayaan Maulid adalah sesuatu yang luar biasa, yang perlu bagi kita memperingati ini, karena ini adalah peringatan besar, luar biasa, yang mana Nabi kita ini yang hari-hari kita sebut dengan berselawat kepada beliau, kita melaksanakan sembahyang karena kita mencontoh beliau, yang kita bahkan kita kenal dengan Allah karena beliau. Jadi wajar aja memperingati perayaan Maulid ini minimal setahun sekali. Munnya kawa sebulan sekali. Munnya kawa lagi seberapa tuh, seminggu sekali. Munnya kawa jua hari-hari kita mengontak lawan Nabi, supaya walaupun kita sorangan di kamar, tapi kita tapakur, memikirakan luar biasa Nabi Muhammad. Itu jua makna kelahiran Nabi jua. Maka tidak ada orang yang memperingati wafatnya Nabi. Yang ada itu lahirnya Nabi. Kenapa? Berarti Nabi Muhammad ini Nang ngaran lahir terus, orangnya kada mati, hidup. Nah, hidup. Hidup itu berarti kada mati. Bilanya mati, berarti bila mati berarti kada hidup. Nah, jadi Nabi kita itu orangnya kada mati, hidup terus. Buktinya, bukti ini nang logika aja nih, Bib ai. Logika Nabi itu kada mati di mana? Kada usah bapikir macam-macam. Nya ada jua kan bubuhan nang pahaman itu balajar kada, dadangaran aja. Inya gagal paham tadi, bubuhan wau, tahu lah wau. Waluh bejarang. Nah, makanya itu nang pina haharatan, pina agak-agak wahini model kaya inya nang ahli sunnah sekali. Iih. Nah, jadi logika aja. Kira-kira mun urang sembahyang tu kada membuat tasyahud, sahlah sembahyangnya? Kada kalo, karena tasyahud itu adalah salah satu daripada rukun sembahyang. Tasyahudnya, di situ ada syahadat dua kalimah, di situ ada salawat. Nah, nang kita pikirakan tuh, setiap urang sembahyang pasti babuat assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Mun kami di sana kaya itu pang, tahu di sini. Yalah. Bupati pang, sama aja jua. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Itu memberi salam dua nabi. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Salam atas pian, wahai Rasulullah, kan kaya itu. Ayyuhan nabi, baalif lam lagi, an-nabi huwa Sayyidina Muhammad. Memberi salam dua nabi, ya kada? Nah, berarti kalau kita memberi salam itu kepada orang hidup kah, kepada orang mati kah? Nah, hidup. Mun kita maelangi orang, orang tu jelas hidup, pasti kita bari salam. Kita maelangi orang tu, orangnya hidup jar. Coba pikirakan, kalau orangnya mati, maulah kita memberi salam? Kada mungkin. Jadi nang diberi salam tu hidup. Makanya Nabi Muhammad tu hidup. Hidupnya di mana? Ah, hidup Nabi Muhammad itu, sidin itu hidup baluman ada alam semesta, balum ada aras, balum ada kursi, balum ada meja, balum ada. Balum ada DPR. Kan kursi DPR. Balum ada yang lainnya. Demo balum ada jua lagi. Samuaan kadada. Samuaan kadada. Aras nang paling ganal, Rabbul Arsyil Azim. Itu Rasulullah sudah lahir. Lahir Rasulullah itu, hidup Rasulullah. Ujar Nabi baucap, guru lah, kuntu nuran baina yadayillahi azza wa jalla. Aku ini, jar Nabi, balum ada nang lain, nurku sudah cagat di hadrat Tuhan. Nur itu diartikan, kalau kita urang elektronik, sinyal. Sinyal alam sudah ada, alam sudah ada sinyal itu. Sinyal itu dinamai Tuhan Muhammad. Itu bahasa elektronik, bahasa fisika, bahasa ilmu, ilmu orang itu. Ilmu, iya kah, sinyal? Kaya urang kawin jua. Pangajungan sinyal kuat kada? Iya kah, mun urang kawin tu butuh pangajungan basinyal kada? Nah, terus sinyal tu kada kawa dilihat, tapi ada kada? Nah, bujur kada? HP kada, HP tu ada sinyal, tapi kada kawa dilihat. Tapi kalau kada ada sinyal, kira-kira HP tu berfungsi apa kada? Nah, sinyal itu, itu baru sinyal kecil, baru aja didapat itu. 40 tahun kada tahu lagi nang ngaran live streaming, kada tahu lagi. Bujur, Pak Kapolda, Pak Kapolres, anu, Pak Kapolres, jangan lah. Nih sinyalnya kuat nih. Mudahan babini pulang bupati bisa. Kada wani maaminakan, jelas sudah. Mun nang kaya itu ulun haja doakan mudahan kawin lagi. Amin. Ya, tunggu kena ya. Balum ada lagi yang lain, sudah Nabi nur sebijian. Cahaya Nabi, cuma cahaya Nabi kada kawa diartikan cahaya model nang kaya ini. Tapi ini pun berkat cahaya Nabi Muhammad nang hakiki jua. Karena cahaya itu nang di dalam hati cahaya jua ilmu ngarannya, ilmu nur. Ternyata nur nang di hati itu min Rasulillah jua. Nang kita tahu, melihat, mendengar, utak bapikir itu kada berkat nur itu. Cahaya itu terang tadinya, nang tadinya kusut jadi terbuka, nang tadinya handak kawin kada kawa, timbul bini meijinakan, terbuka nur jua itu. Bini tadi kada hakun meijinakan laki, timbul tu mau meijinakan, nur jua. Jadi kalau orang di jalan nur pasti mau meijinakan laki. Kada ada orang jalan su kada ada. Nang marah-marah tu kada ada. Mana Haji Asul nih? Ah, itu. Belum ada, sudah ada nur Rasulullah. 2000 tahun Allah belum menciptakan Adam, wa fi riwayat 14.000 tahun. Itu makna, itu kalimat banyak. Jadi hitungan banyak itu bukan sekian, bukan mesti itu, lebih daripada itu. Artinya apa? Artinya Rasulullah itu belum ada nang lain, sudah maujud. Sehingga yang lain-lain ini ada ini adalah sebabnya, sababun likulli maujud, sababnya Nabi Muhammad. Maka sabab Nabi Muhammad itu seluruh sebab dan nasab semuaan terputus kecuali sababku dan nasabku. Di antaranya ini sabab Nabi Muhammad semua ini. Sabab alam semesta ada, Nabi Muhammad. Sebabnya kita kenal dengan Tuhan, Nabi Muhammad. Sebabnya kita masuk surga, Nabi Muhammad. Bahkan sebabnya surga ada dan alam yang lain, itu pun sebabnya berkat Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina, sababun likulli maujud. Nah, ini nang mestinya nang hari-hari nang kita pikirakan itu. Adapun bulan Maulid ini, ini adalah bulan nang intinya nang kita mengingati. Adapun selain bulan Maulid, kita mestinya hari-hari itu memikirakan Nabi Muhammad, ingat Nabi Muhammad. Sebab kita kada bisa, kada bisa langsung memikirakan Tuhan. Allah aja melarang. Ujar Nabi, "Tafakkaru fil khalqi, wala tafakkaru fil khaliq." Pikirakan Tuhan, pikirakan Nabi, al khaliq, pikirakan makhluk, al makhluk huwa Nabi Muhammad. Karena makhlukul awal, awal makhluk nang diciptakan adalah Nabi kita, Nur sallallahu alaihi wasallam nang dizahirkan Tuhan. Tuhan menciptakan Nabi. Nang kita pikirakan Nabi. Habib Ali berkata di kitabnya, "Wa minhu tafarra'al wujud khalqan ba'da khalqin fima hadasa wa ma taqaddam." Dari nur Rasulullah itu, maka Tuhan ciptakan seluruh alam semesta, aras, kursi, Lauhil Mahfuz, manusia, jin, termasuk kita, surga, neraka, dan matahari, bulan, sebagian, semuanya itu diciptakan karena Nabi Muhammad. Lalu Ad-Diba berkata, "Al-kaun, al-kaun isyarah wa antal maksud." Seluruh alam semesta ini isyaratkan, isyaratnya antal maksud, engkau ya Tuhan, wahai kekasihku Muhammad. Jamaah Jumat rahimakumullah. Masih hari Jumat tadi. Ai, kita ini disuruh bergembira, himung terus. Walau kita duit kada banyak kaya orang, tapi hati kita hidup lawan Nabi, itu ngarannya nang hakikat sugih. Sugih itu kaya. Bila orang tu kaya, pasti sugih. Bila sugih, pasti kaya. Nang ngaran kaya itu hati kada kosong dengan Rasulullah. Walaupun inya bisi duit 40 miliar. Itu nang ngaran sugih. Biar inya sugih, tapi ingat lawan Nabi. Daripada susah, kada ingat lawan Nabi. Lengkap banar nih, penderitaan bujur. Makanya ulun yakin bubuhan Tanjung nih ahli surga berataan. Ayo. Luar biasa. Di Tanjung ini. Ulun nih, jakanya kada ke Tanjung, kada sampai ke Banjar pian. Bujur. Ulun nih sampai ke Banjar tuh gara-gara di Tanjung nih jua. Mun Tanjung kada, kaya apa sampai ke Banjar? Mau pesawat kan tuh jauh sedikit. Ke Alam Malakut sana nah. Ayo, di sini banyak janda, pian tahu lah. Wah, Kada kehitungan janda di sini. Cuma nang manakah nang berikit kena kada tahu lagi. Unjuk bupati aja. Oh, kada kegampangan. Jangan dikira. Lah. Jadi kita ini bersalawat wan Nabi, bersalam dua Nabi hari-hari ini, ini. Assalamualaika ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kita imbah ke Madinah aja memberi salam. Di situ iya banar tu, pungkalanya tu. Di sini dilatih dulu memberi salam. Makanya sembahyang tu melatih, anu, nang kita membiasakan terus. Assalamualaika ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Coba kalau kita sembahyang, kalau kita sembahyang tuh memberi salam lawan nang lain, kira-kira batal kada sembahyang kita? Berdiri aku lah. Nah, kelihatan janda di sana. Cobalah, coba, coba. Allahu Akbar. Sembahyang. Ada bupati, ngaran pian siapa? Sutarno kah, Bang? Eh, bupati. Datang bupati, ibaratnya masuk di rumah kita. Begitu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Bupati. Batal sembahyang. Itu bupati, apalagi nang lain pada bupati. Batal. Tapi pian di sembahyang diulah rukun. Assalamualaikum. Memberi salam lawan Nabi Muhammad. Kada batal sembahyang. Kenapa? Karena jar Tuhan ikam memberi salam lawan Muhammad, itu Muhammad rahasiaku. Al insanu sirri wa ana sirruhu. Muhammad rahasiaku, aku menjadi rahasianya. Itu kita mesti bangga. Nabi Muhammad itu nabi kita berataan. Sallallahu ala Muhammad. Ini sedikit lagi kita naik nih. Gulung terus. Biar janda kelapak-kelapak melihat itu. Han madahakan. Ujar Allah Ta'ala. Wa rafa'na laka dzikrak. Wa rafa'na laka dzikrak. Wa rafa'na laka dzikrak. Ai la udzkaru illa dzukirta ma'i. Tidak disebut la dzukirtu illa dzukirta ma'i. Tidak disebut aku, kata Nabi, kata Allah, kecuali namamu beserta namaku. Wa qarana ismahu ma'asmihi tambihan ala uluwi maqamih. Nama Allah dengan nama Nabi begandeng. Menunjukkan apa? Tambihan ala uluwi maqamih. Itu menunjukkan ketinggian pangkat Nabi Muhammad. Oleh karena itu Allah, ujar Allah, siapa yang taat kepada Muhammad, may yuti'ir rasul faqad ata Allah. Siapa yang ingat senantiasa taat kepada Nabi, maka faqad litahqiq, faqad ata Allah, maka sungguh inya taat kepada Allah. Biar aja kada apa nggih. Biar aja, Pak, kada apa, aman aja. Kayaknya bepaluhan kawal. Ya. Kada boleh, kada boleh. Kada boleh. Kada boleh berpisah. Ini Tuhan berjanji, Bip ai. Kada boleh berpisah. Tapi Allah, Allah jua, Muhammad, Muhammad jua. Cuma Allah Ta'ala ini bernampak, bejahir, batajalli. Munnya sudah tajalli, mun kada melihat jua, coba lagi bibi. Nah, bujur kada, Bib? Bujur kada, Guru? Ini bujur ceroboh, tapi asli ini. Kadang-kadang bibinian nih, aduh, mencerobohnya aja. Ceroboh, tapi dia memasang aja nah, nah. Oh, kaya apa? Ngeramput. Turunkan dulu sedikit. Kepalanya talipat jua umpat. Ini kisah belucuan, tapi pikirakan masing-masing. Jangan melihat nang ketawaannya aja. Lihati isi ketawanya. Munnya hahaha, tapi nah itu tuh berarti urang tuh gigi palsu tetaguk. Nah, Allahu Akbar. Nabi disambat di situ. Ayo, Allah Ta'ala bersifat wujud, mustahil tiada, mustahil adam. Bujur kada, Guru? Allah tu ada, mustahil tiada. Tapi bisalah kita melihat Tuhan? Habar aja. Tapi wajib diimani. Wajib diyakini. Wajib kita bertuhan Allah. Cuma kita kada melihat jua Allah. Ayo, siapa yang bisa melihat Allah? Jangankan Allah, angin aja kita kada melihat. Bujur kada, Guru? Allah kada dilihat. Tapi Allah yang Maha Melihat. Mukhalafah lil hawadits, bersalahan bagi nang baharu. Laisa kamitslihi syai'un. Nah, kada pernah kita melihat Tuhan. Lalu Allah Ta'ala supaya kawa dilihat, cuma kada melihat zatnya, kada melihat taksir af'alnya, bakas daripada perbuatan Tuhan. Di mana Tuhan maandak? Nah, awal-awal Tuhan bertajalli, tajalli zat, tajalli awal, di mana Tuhan bertajalli? Tuhan menampakkan wujudnya kasihnya nang bernama Muhammad. Qad ja'akum minallahi nur. Nur sebijian Nabi Muhammad tuh. Makanya kalah matahari kada kawa. Matahari tu kada kawa menyinari Nabi. Kenapa? Kada kawanya bebayang kada. Karena matahari tu dari nur Rasulullah jua. Bujur kada? Nah, ini urang bahari. Ini ada jua ini berlantih-lantih muntung. Nur Muhammad tu hadisnya kadada jar. Ikam nang bungul. Kada kawa maham. Ada ai di rumah hadisnya. Banyak di rumah tu banyak. Inya Nur Muhammad kada percaya. Lawan Nur Lela percaya. Lawan Nurdin percaya. Ayo. Bujur kada, Pak Bupati? Nur itu ada. Allah tu ada, tapi kada bisa kita melihat Allah. Tapi ada satu wujud nang Tuhan bukakan kusyifa, dibuka anil hijab. Tuhan bukakan habis-habisan kepada wujud kekasihnya Muhammad. Makanya Nabi Muhammad tu melihat bujur Tuhan. Allah melihatkan wujudnya Muhammad, tapi sudah diprogram Tuhan yang bernama Muhammad tu lain pada nang lain. Misluhu la yujada, fala tajidu makhluqan fil wujudi ala misalih. Kada ada makhluk yang seperti wujud Nabi Muhammad. Mata beliau kada sama mata kita. Mun mata kita ini, ya Allah, terbatas dan batahi mataan. Mata kita nih. Nah. Mata kita. Kadang-kadang ya tu mata kita ini macam-macam ya Allah. Nabi kalau berjalan jar ulun kada mau sini ke muka, ke muka lurus. Karena yang di belakang lawan yang di muka sama aja dilihat Nabi. Nabi tu melihat bukan dengan mata, namun pada zahirnya dengan mata. Karena contoh bagi kita, hakikat Nabi kada melihat pakai mata, dengan nur yang meliputi wujud sidin itu. Ya kah? Makanya nah melihat nang jauh lawan nang parak sama. Melihat di muka parak, nang di atas, nang paling tinggi, paling jauh, sama nang kaya parak jua. Kenapa? Karena nur sidin tu memancar. Ulun bepander di sini lah. Ulun bepander. Itu ngarannya apa? Streaming kah? Streaming lah. Itu mungkin ada siaran kah jua? Ada siaran. Nah, mudahan biniku mendangar lah. Melihatnya. Di sini bepander ulun. Tapi mungkin sampai ke, ini sampai ke mana-mana nih? Serahnya ya lah. Hah? YouTube sampai ke mana-mana tuh. Siapa yang membuka YouTube channel ini pasti melihat muha ulun nang handak kawin nih. Bujur kada? Urangnya saikung aja, pancarannya ke mana-mana. Bujur. Bapak Presiden Prabowo di Jakarta bepander, sampai ke sini kedengarannya. Amun melihat suara sidin aja kada sampai, cuma karena ada streaming, ada TV, sampai. Apakah yang di TV itu ulun? Apakah yang di TV itu presiden? Lain, itu TV. Pancarannya, tapi pancarannya kada lain nang di sana. Mun disusul nang di sana jua, tapi itu lain nang ini. Ini kada lain nang itu. Pikirakan aja pian. Bagaimana? Bagaimana? Nabi Muhammad di Madinah, bujur. Kubur sidin di bawah kubah hijau. Nabiyun nuruhu yajlul ghaib. Nur sidin, pancaran sidin sampai ke mana? Sampai ke mata kamu itu. Sampai ke mata kita, sampai ke awak kita. Nih, Pak Polisi, jangan sombong hidup. Pian ada nur di situ. Pian beruntung sudah ke sini. Ulun jangan sombong jua, lakas-lakas kawin. Ya. Nih, Pak nih, sama aja jua. Lakasi kawin sudah. Nah, ada pancaran itu jua. Kita ini jangan sombong hidup. Berkat Nabi jawa kita, Pak anu, Pak Kapolres nih. Mudahan kena ulun melantik malam ini. Lantik seorang aja, nah. Gimana? Bujur kada? Jangan merasa kita berkat Nabi. Mun Nabi sembahyang umpat jua, inya jadi bayang-bayang sidin. Sidin nang ampun ambayang sampai ka wadah kita. Barkat kada? Barkat ngarannya. Mun Nabi sembahyang, Allah, umpat jua kita sembahyang. Mun Nabi bepuasa, umpat jua. Mun Nabi penyabar, penyabar jua. Mun Nabi murah, umpat jua murah. Mun sidin hebat, hebat. Gimana? Nah, coba bayangkan, saking hebatnya Nabi itu nah. Halah, Tuhan kada baampihan basalawat lawan Nabi. Ayo. Allah Ta'ala kada baampihan basalawat. Kacamata. Allah Ta'ala kada baampihan basalawat dua Nabi. Iya, Pak. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kada baampihan. Salawat Tuhan tu lawan Nabi kada baampihan. Apa arti salawat Tuhan? Salawat Tuhan tu rahmatun maqrunatun bitta'zim. Allah senantiasa menyayangi lawan Nabi Muhammad. Dan Tuhan itu menyertakan dengan membesarkan, disayangi Tuhan, dibesarkan Tuhan. Tuhan tu sayang banar lawan Nabi, dibesarkan Tuhan Nabi Muhammad tu. Kaya apa Tuhan menyayangi, membesarkan? Kada lagi Tuhan memisahi. Tuhan batajalli langsung ke situ. Yuk, Tuhan menampakkan dirinya. Jadi Tuhan ciptakan Rasulullah itu. Langsung Tuhan batajalli ke situ. Ujar Tuhan, "Aku nang jadi pendengarnya, aku nang jadi penglihatnya, aku nang maujud di awak Muhammad." Maka Nabi bersabda, "Walladzi nafsi biyadih, diriku di dalam kekuasaan Allah." Makanya siapa nang memusuhi Nabi, temusuhi Allah. Siapa nang kada meherani lawan Nabi, termasuk kada meherani Allah. Siapa nang bungul jar Tuhan lawan ikam ya, man jahilaka faqad jahilani, jar Nabi. Ujar Allah Ta'ala, Siapa jar Allah Ta'ala urang tu kada tahu lawan ikam, berarti inya kada tahu dua aku. Siapa nang kada melihat ikam, berarti inya kada tahu hakikat nang ada di wadah ikam itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ha, bahagia kita lawan Nabi Muhammad. Ini jadi kita hati kita ini bujur-bujur tuh. Sama-sama ya, ulun kada madahi pian, sama ulun madahi ulun jua. Kemudian sama-sama kita lawan Nabi. Iya kah? Salawat dibaca. Ka guru, kita disuruh baguru. Ini di sini kan bahari guru nang luar biasa. Al Mukarram Guru Danau lah. Itu luar biasa malajari kita barataan cinta lawan Nabi Muhammad. Guru sidin, Guru Sakumpul, banyak guru sidin nang ahli-ahli mahabbah lawan Rasulullah. Itu diparaki, kita paraki ulama-ulama kaya itu. Karena zahirnya ulama, hakikatnya Sayyiduna Muhammad. Al-waliyu fil zahir wa huwa nabiyyu fil batin. Wali itu pada zahir, batin wali adalah nur Habibuna Muhammad. Ini nang kaya bubuhan Habib nih. Ini kurus-kurus di awak. Kurus. Tapi dalamnya ganal-ganal nih perasaan. Coba buka, coba buka, buka. Ada. Dalamnya ganal-ganal. Maksud ganal dalam itu sirnya. Maksud itu nurnya, madadnya, berkat Nabi Muhammad. Jadi kita ini sudah Nabi aja, biar aja orang memadahkan bemulutan tuh napa aja Nabi. Ini bungul, jangan dilawani. Malawan orang bungul mengalihi benar eh. Ulun sudah 58 tahun sudah umur. Sudah kuliling, sudah kujuk sana, kujuk sini. Handak kawin kada kawa. Sudah kujuk sana, kujuk, mengetahui, melajari, mempelajarinya. Takun sana sini, lawan orang nang hebat, lawan nang setengah hebat, lawan nang mati, lawan nang setengah mati, lawan nang hidup. Itihi, ternyata bubuhannya nang itu madahkan nang paling hebat di alam semesta makhluk adalah Sayyidina Muhammad. Sebagaimana Jibril. Tahulah Jibril kam? Jibril tahulah? Nah, Jibril tahulah? Jibril, Jibril, Jibril. Kada tahu? Hah? Nah, kada tahu Jibril. Tahu Jibril malah? Jibril tahulah? Kada tahu jua. Nah. Tahu Jibril? Tahu, tahu. Hah, malaikat. Tahu lah Jibril? Tahu di mana? Jibril tu malaikat, kepalanya malaikat lagi. Kada pernah memisahi Nabi. Bapandiran Pak Bupati, Bupati ya, bapandiran tu. Ujar Jibril, "Ya Rasulullah, qallabtu masyariqal ardi wa magharibaha." Aku sudah keliling bulak-balik dunia ini nah, dari masyrik ke maghrib, bukan di dunia aja, seluruh alam semesta aku keliling bulak-balik. Ujar bahasa Inggris tuh juuk-juuk. Ke sana, ujar Jawa tuh merono merene, rono rene. Hah. Ojo kesusu. Susunya mana? Nah. Ayo ke sana kemari keliling. Falam ara rajulan afdala min Muhammad. Tidak pernah aku, tidak aku lihat, kata beliau, seorang laki-laki pun nang lebih afdal daripada engkau ya Muhammad. Jadi Jibril pada waktu itu berhadapan dengan siapa? Berhadapan dengan afdalul makhluqat, wa afdalul mawjudat, wa afdalul mumkinat. Siapa dia? Nabi kita Muhammad. Nang Jibril pada waktu itu kada ketemu jua dua Nabi, waktu itu kada ketemu. Belum ketemu lagi. Jibril ini pernah pian bekesah dua Nabi. Ujar Nabi Jibril, "Kam amirta minas sinin?" Umurmu sekarang sudah berapa tahun? Ujar Jibril, "Ma adri, ulun kada tahu ya Rasulullah, umur ini berapa, kada ingat lagi, saking tuhanya Jibril kada ingat di umur." Papa ini berapa pian umur? 15, anumnya. 52, ingat sidin. Jibril kada tahu di umur. Kada tahu ya Jibril. Cuma ya Rasulullah, ya Jibril, ulun pernah melihat, ulun melihat bintang, ada ngarannya bintang. Bintang itu setiap 70.000 tahun, bintang itu timbul. Timbulnya setiap 70.000 tahun, menerangi alam semesta. Nah, ulun, ujar Jibril, sudah melihat bintang itu 72.000 kali. Tuha tuh. Setiap 70.000 tahun timbul bintang itu. Dan ulun pernah melihat 72.000 kali. Itu hitungan bukan hitungan dunia, hitungan yang di sana berapa? Sehari sama 1.000 tahun kali 70.000 tahun kali ribuan, itu berapa lagi? Kita ambil hitungannya berapa? 70.000 dikali 72.000, jumlahnya 5 miliar 40 juta tahun. Hitungan-hitungan itu. Kenapa jadi tahu? Aku sudah menghitung dulu. Lebih 5 miliar tahun, Jibril. Hitungan di sana berapa, kalikan aja pian. Kalikan aja mun 1.000 kali 5 miliar berapa? Banyak banar. Itu tuh Jibril. Jadi ujar Nabi, "Hei Jibril, ikam tahukah? An-najmu ana di sini. Itu bintang yang kamu lihat itu ada, itu aku orangnya." Tuha lagi Nabi Muhammad. Tuha lagi. Takajut Jibril. Jibril takajut, tahu takajut. Kaget Jibril. Ini pang urangnya. Ini pang urangnya. Maka Isra Mi'raj itu terjadinya itu Jibril maoperasi lawan Nabi. Malam ini kita langsung Isra Mi'raj. Jadi kena kada usah lagi. Amplopnya tambahi. Yang kada tambahi. Urusan bupati aja ini. Kita kawinkan sini. Bagayalah ya. Tapi bujuran. Ayo. Jibril itu maoperasi Nabi. Dioperasi sidin. Kira-kira amun dioperasi itu urang berpenyakit apa kada? Kada mungkin urang nang sehat dioperasi. Nih umpamanya, kaya pian pada sehat dioperasi urang, mau lah pian? Butuh kajung aja. Dioperasi bapak. Nang dioperasi itu penyakit, bujur kada, Guru? Sini sakit, pele dioperasi. Ya kah? Nah, itu. Ya kalau operasi karena penyakit. Nabi Muhammad dioperasi, apakah sakit sini? Kada. Kenapa Jibril disuruh operasi? Nah, min sagrati nahri ila asfali batni, dari purun gulu sampai ke bawah pusat dibedah. Isyarat itu kisahnya mau operasi. Padahal Jibril itu disuruh Tuhan seakan-akan buka awak Muhammad, itihi apa onderdil suku cadang nang apa ada hebat apa nang di awak Nabi Muhammad. Nang ujar Allah Ta'ala, "Wa'lamu anna fikum." Di dalam diri kita ada Rasulullah, ada nur. Mun Nabi Muhammad ada apa? Ada apa? Kenapa urang tu tuha banar, umur 75, bininya anum-anum? Kenapa jadi urang tu bibinian tu cinta banar sidin? Padahal urang berupa biasa-biasa aja. Kenapa bini-bini tu cinta banar kalau berpisah bertiga lagi anak sekali diperiksa, sekalinya bebutir, tiga butirnya. Ini itu bibini kalau misah. Pahamlah maksud ulun tuh, pahamlah. Dioperasi, meitihi yang di dalam itu nah. Tuhurun ala tuhurin. Ya kah? Nurun ala nurin. Sirrun ala sirrin. Barkatun ala barkatin. Ayo, Nabi kita itu, Nabi kita. Nang bakal ujar panitia tadi kita akan apa? Menunggu barkat syafaat sidin barataan. Mun kita wayahini kada bahimat dua Nabi, apa nang diandalakan? Ilmu, ilmu Nabi nang dipakai. Diakui kita lah. Karena kita disuruh berilmu supaya tahu nang kupelajari ilmu, ilmu tahu, ilmu tahunya siapa? Tahunya Nabi ada wadah kita. Merasuk kita, menghilangkan kita, menimbulakan ilmu sidin. Iya kah? Amun Allah Ta'ala dua Nabi kada kisah lagi sudah. Zat Tuhan, sifat Tuhan, asma Tuhan, af'al Tuhan, sifatullah, asma Allah, af'al, zat Allah bertajalli habis lawan Nabi Muhammad. Makanya Nabi Muhammad tu tajalli zat, sifat, asma, af'al Allah Ta'ala. Sebelum Tuhan mengaran, sebelum Tuhan menciptakan Nur Muhammad, Tuhan tu mulia kada? Mahmud al-Mulia, terpuji, ya kah? Allah Ta'ala terpuji, zatnya pang, dirinya terpuji, sifatnya pang, asmanya pang, af'alnya terpuji bahasa Arab apa? Terpuji, terpuji bahasa Arab apa? Muhammad. Belum ada Nur Muhammad, Tuhan tu sudah bengaran zatnya Muhammad, sifatnya Muhammad, asmanya Muhammad, af'alnya Muhammad. Maksudnya terpuji. Baru Tuhan menciptakan itu. Karena kepujian Tuhan nampak ke Nabi. Oleh karena itu siapa yang memuji Nabi, hakikatnya memuji Allah. Karena Tuhan yang maha terpuji ada nampak di wujud Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah pintunya Allah. Nah, sudah, manggah ulun kena pulang. Sudah cukup, sudah, kena pulang lah. Kena pulang. Isuk ka pulang lah. Kita maasiki Nabi aja sudah. Cek Guru Sekumpul asik lawan Nabi. Kaya apa makam sidin? Guru Danau kaya apa? Ayo, Guru Juhdi kaya apa? Nang alim-alim nang kaya apa? Urang asik. Tu Kalampayan, nang di Hadramaut, nang di Amerika, nang di Mesir, di mana-mana, apa, nang di sini, siapa aja bila memuji Nabi, membesarkan Nabi, dapat, walaupun inya kada di sana, di sini rasa. Makanya kita, nah, macam, ya Nabi salam alaika, di mana aja kita berada, Nabi Muhammad ada. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib. Abul Abbas Al-Mursi berkata, ujar Abul Abbas Al-Mursi berkata, "Lau ghaba anni Rasulullah tarfata ain, ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Kalau sekejip mata aja aku kada melihat dengan Rasulullah, kada mau berkat Nabi Muhammad, maka keluar aku pada Islam. Urang ini kada pernah luput pandangan daripada Sayyidina Muhammad. Nah, dah. Allahumma shalli alaihi wa ala alihi. Oleh karena itu, insya Allah berataan, ulun termasuk jua, mudahan berkat pian, ulun yakin, ulun malam ini dosa ulun diampuni Allah. Berkat pian berataan. Karena di hati pian ini ada mengandung kecintaan dua Nabi. Inya pian, inya harta ni, Pak, ujung-ujungnya matian jua kita. Nang sugih tuh mati, apalagi nang susah, ya kan? Nang cantik tuh mati, apalagi nang kada cantik, ya kah? Bini cantik aja mati, apalagi nang brengsek maginnya, mati, kada kawa. Tapi ada nang kada memisahi kita. Nang ujar Nabi, "Innama ana muhdatun." Aku ni ana rahmatun muhdah, rahmat nang dihadiahkan lawan kita. Nang Tuhan membagi-bagi rahmat, arsalnaka illa rahmat. Nang rahmat tu ada wadah kita, nang membagi Rasulullah, dan rahmat itu sendiri ngarannya Muhammad. Buka Dalailul Khairat. Salah satu nama Nabi Muhammad Sayyidina Rahmatun sallallahu alaihi wasallam. Siratul Mustaqim ngaran Nabi jua. Nur ngaran Nabi, Al-Haq ngaran Nabi jua. Lauhil Mahfuz ngaran Nabi jua. Ruhul Kudus Nabi Muhammad jua. Ruhul Haq ngaran Nabi jua. Semuaan ngaran Nabi itu, Tuhan sayangnya tuh, semuaan ja Tuhan Muhammad, ngaran alam ini ikam ampunnya. Makanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Nah, diadakan Nabi Muhammad gasan apa? Gasan kita melihat kejahiran Tuhan liwat Nabi Muhammad. Wallahi hadzal wujud, wallahi ma hadzal wujud illa musyirun lil ma'bud. Ya kah? Nah, mim, ha, mim, dal. Berkat Nabi berataan. Jadi kadada nang masuk nerakanya, surga berataan. Ini muha urang surga berataan nih. Hati muha pina anu gembira, cahaya kaytu nah. Mau lihat ke sini, cahaya aja. Kadada pina sedihnya gitu. Gembira terus. Jadi muha jangan terlalu pina sedih-sedih, bawa senyum aja. Kenapa kita falyafrahu, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi bidzalika falyafrahu. Falyafrahu itu gembira tuh kita melihat si anu, oh ini berkat nabiku. Rami ya yang kaya itu, rami. Nang kada bakalahian tuh rami sudah. Ya kah? Sama aja, nang banyak ini satu jua hakikatnya. Bhinneka tunggal, berbeda-beda, hakikatnya satu jua. Indonesia. Berbeda-beda, hakikatnya satu jua, min nurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selesai. Enggak bertasbih mana lagi ya. Nah, tasbih. Gelimming. Mun kada batasbih, susu bini. Nah. Bilanya handak bagana. Hah? Paksa. Nah, itu. Nah, itu aja. Jadi Allah Ta'ala bersalawat kada baampihan. Nah, kita jua bersalawat. Cuma salawat kita ini mendoakan Nabi. Walaupun Nabi didoakan tuh, kada apa jua kita mendoakan Nabi, kada apa jua kita. Kada anu jua kita nih. Mendoakan Nabi itu, Nabi sudah full salawat Tuhan lawan sidin. Ini kita mendoakan Nabi itu bersalawat, hakikatnya kembali ke wadah kita jua. Nang kaya orang menyenter, apa ngaran tuh, cermin, begitu pakai senter, begitu cermin itu senter, kembali senter kepada cahaya kepada ke. Nah, banyu hibak diisii, maulah penuh kada, itu melimpas kada. Nah, limpasan itu siapa nang itu nang dapat, siapa nang dekat dengan Nabi dapat berkat Allah lawan inya. Karena nang membagi-baginya Rasulullah. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi, mau ada umur panjang, mudahan kita berdapat lawan Nabi. Ya kah? Nang penting Nabi. Jadi sugih lawan Nabi pulang. Kita sugih-sugih aja, cari aja duit situ. Nah, halal, cari aja banyak-banyak, kada apa-apa. Tapi ngatakan tu berkat Nabi. Nah, kada dihisab. Amun dimereki ampun nah, Nabi. Nih, nah, kayak bupati datang ke sini karena cinta dua Nabi. Iya kalau datang nih berkahnya. Udah. Kita angkat kira jadi presiden, jadi presiden perkawinan. Wah. Iya kan gitu. Seharian tadi mungkin kita kada ingat dua Nabi banyak. Malam ini kita berkumpulan nang bisa nang ini dicatat Tuhan nih. Nang ini nih dicatat Tuhan. Tuhan kada melihat zahirnya, nang dilihat Tuhan apa dalam hatinya. Nya ada jua orang kada usah mikir, Tuhan kada mandang zahir. Pina nahap, tapi luput. Biar nang salah kada, nang dipandang Tuhan hati, hati nang salamat. Qalbin salim. Siapa hati? Qalbin salim huwa Sayyidina Muhammad. Nang hati ta'alluq lawan Nabi itu hati. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. Situ. Itu nang dilihat Tuhan. Nang dilihat tuh, nang ada Rasulullahnya. Jibril tuh kenapa? إنما خلق جبريل لخدمة النبي. Sesungguhnya Allah menciptakan Jibril untuk berkhadam kepada Sayyidina Muhammad. Maka mulialah Jibril itu dapat pangkat dari Allah karena berkhadam, kada pernah mengisahi wujud Nabi Muhammad. Tuh. Jadi amun sudah nang kaya itu sugih apa di akhirat sudah Nabi jua cita, إلى هذا الحبيب غاية آمالنا. Cita-cita kita nang ianya jangan terpisah lawan Sayyidina Muhammad. Karena siapa nang kada memisahi Nabi berarti kada memisahi Allah. Kenapa? Karena Allah kada pernah memisahi Sayyidina Muhammad. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, kena kita badapat lagi. Kalau ada sumur di ladang, jangan mandi bertelanjang. Kalau pina kelihatan orang raja kukut. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kadada manfaatnya. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Karena inya memikirkan Si buah hati. Siapa itu Nabi ya? Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Karena takut terpisah dengan wujudnya Nabi. Ya Allah, urang wali. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Mencari salah kayapa caranya bisa kawin lagi. Kawin. Buah kedondong. Buah dari mana? Buah durian. Buah tiwadak. Buah langsat. Buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Nang ka Belanda, nang ka Perancis, nang ka Jepang, nang ka Cina. Nangka apa yang paling nyaman? Nang kajung. Wah. Kada kajung ada. Bujur lah. Nah. Ada. Nah, kaya ini pang kisah kita nih. Kada papa, nang penting buliknya, nang penting buliknya. Yang penting buliknya. Kamana membulikakan, asal tahu bulik nyaman. Mun kita bejalan kada tahu di buliknya, wah sakit. Kaluar pada rumah kada tahu buliknya. Nah, ini biar sasasat kepada janda nih. Sumat lagi lah. Sumat lagi. Ujar Allah Ta'ala, ini Tuhan benernya. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Kan kalimatnya ادع إلى سبيل ربك. Bujur kada? Ajak olehmu kepada jalan Tuhan engkau. إلى سبيل ربك. Bujur kada, Guru? Kita ini disuruh diajak kepada jalan Allah, bukan kita diajak kepada Allah, bukan. Mana ada kalimatnya kaya itu? Kalau pang ادع إلى الله، ادع إلى ربك ada. Sabilnya jangan ditinggal. Jalan, jalan jangan ditinggal. Bujur kada, Guru? Mari kita menuju kepada Allah. Apa kepada Allah? Jalannya dahulu. Bujur. Mulai Samarinda menuju ke mana? Ke Tanjung. Ulun kada pacang ke Tanjung dulu, kecuali lewat jalan. Bujur. Bujur kada? Ulun diundang urang Tanjung, tapi ulun kada langsung ka Tanjung, ulun ka jalan dulu. Munnya pas kaya semalam jembatan rusak tuh, nang gugur, ke mana ulun? Betahan menunggui dulu, ya kalo. Nih, Pak Polisi nang anu banar mendampingi terus nih. Di bawah sini ada janda lagi, aduh. Cuma guru, beda jalan menuju kepada Allah lawan jalan menuju kepada makhluk nang lain, beda. Kalau kita, kalau ulun menuju ke Tanjung, ulun melewati jalan Batu Kajang dulu situ kan. Batu Kajang dulu. Hanyar ke mana lagi tuh? Hanyar ke Solan situ kalo. Solandia. Ha. Tapi nang ulun jalani sebelum Tanjung, itu lain Tanjung, bujur kada? Lain Tanjung. Mun ulun kujuk-kujuk di situ aja, di Besolan atau di Jaro, kada mau sampai ke Tanjung sini, bujur. Tapi ulun jalan situ, cuma ulun itu lain Tanjung jalannya. Setengah mati ulun bertahan di situ, kada mau sampai ke sini, bujur. Berbeda lawan Tuhan, lawan Nabi Muhammad. Jalan Allah Sayyidina Muhammad. وأن هذا صراطي مستقيما. Kalau kita berjalan di jalan Allah, siapa jalan Allah yang sebenarnya? هو Sayyidina Muhammad. Mun kita sudah berada di jalan Allah, Allah kada memisahi jalan itu. Bila ada Muhammad, ada Allah. Bila ada Muhammad, ada Allah. Tapi sidin lain Tuhan, cuma nampak di situ. Makanya Nabi Muhammad itu mi'raj, mi'raj ke atas, ke langit. Bukan bertemu Tuhan. Linuriyahu min, bukan bertemu Tuhan. Bagaimana Nabi Muhammad dikatakan ketemu Tuhan di atas, sedangkan sidin berjalan dengan Allah, melihat dengan Allah, berkata-kata dengan Allah, behinak dengan Allah, maujud dengan Allah, mencari Tuhan di atas, sedangkan sidin ma Allah. Menunjukkan aja. Nih, bupati, ulun mulai Samarinda handak mencari bupati. Bupati begandengan jua ulun handak menampaiakan rumah sidin. Rumah sidin. Nah, jar bupati. Ayo, Udin, wadahku. Aku menampaiakan ini di tanahku. Ini anuku, umpamanya kan. Ulun katuju, ulun kada lagi mencari bupati. Melihat anu sidin aja, bupatinya kaya apa? Beikungan nang membawa ke sana kemari, paham lah maksudnya? Nah, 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 nah. Jelas kalau tak? Nabi Muhammad lawan Tuhan kada pernah berpisah, kada pernah keluar pun di hadrat Allah. Dengan hadrat Allah hakikat. Nah, enggak Nabi selesai, selesai dah. Hah? Nah, itu kada tuh, selesai dah. Hah? Kena pulang sambungannya. Ini yang mau dikisahkan sampai subuh nih kayaknya aja. Bupati mah. Ini naik nih terus nih kita lagi nih. Nah, itu aja, itu yang sampaikan. Ulun malam ini mungkin habis ini langsung aja handak ke Samarinda ya. Mungkin di Balikpapan kada sempat kena. Doakan selamat ulun. Mudahan kita semuaan sekeluargaan husnul khatimah. Mudahan mati beriman barataan. Mudahan selamat dunia akhirat. Nah, dan ulun kena doakan selamatan di jalan. Nah, ini bertemuan pulang kita. Nah, itu aja, nggih. Kada usah bersalaman kan lah. Soal bersalaman ni anu jua kadang-kadang, nang bersalaman ni kadang-kadangnya saking daripada handak banar, ya tanganku dipulasnya. Di mana itu? Iya. Saikung nang kaini, nah, urang nang kaini, kaini. Nah. Ada pulang nang menyaluk, nyaluk. Jakanya janda kaini jua. Nini. Jadi betamuan ni sama aja kita. Nah, jadi aja bila kada kawa dapat sudah kaini, kada senang. Bakakarasan terus. Ada jua nang basalaman tu bingung mulai, mulai, mulai. Wah, ai tahantuk lah. 2 hari aku pusing kepala. Pokoknya kita bahagia terus habisnya. Mudahan sugih barataan. Mudahan sehat kita barataan. Mudahan tulak haji baumrah barataan. Mudahan bupati anu bertambah berkahnya habisnya. Mudahan ulun kawin lagi. Wallahu a'lam bishawab, minta pun maaf lahir batin, itu aja sampaikan. Kena pulang kita bersambung kembali akan lah. Ini buhan Lawang Kuning ada, alhamdulillah ya. Lah, itu aja. Wallahu a'lam bishawab, minta maaf lahir batin. Akhir kalam, kalau ada kesalahan mohon maaf. Lah, itu aja disampaikan, munnya kurang minta lebih, munnya kurang anu beredaan, munnya lebih beredaan jua. Lah, kurang dan lebihnya mari kita cukupkan bersama. Ampun maaf lahir batin. Thank you very much. Kuci kuci kutahe. You understand? You understand? Yes. You understand? I am understand. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.